nimba amahera yanje. Umbrisa uyu mukobwa akunda ngiwe ukete mukamanga numuze kamanzi wewe kenda eto nichane nawe ndokwinyisha ibiharage urabona ibiharage bitatu none isaha 6 kaburungu jeje nene byo nzana none mabdu je umukozi bandan ergani mu bandan bandan munyaka wewe uramaze kumvizira Kibutura ngaha muri quartier umviriza we nagutumye ko sinagutumye ko telefone nagutumye kute tuyange tubiheze umviriza rero kujya twabikuganya nkene wewe ncorera amahera nagitse ngene mugira ndakoreka mushikante n'icungi ino mukeba bigashwaze dutemberana cyane umviriza no umujama waza kutongoza umutembo ngangurunguru batunze ingurube batunze ingurube wena uzikora ari none uzikora mu Islam mujika bagene mu makambi arakwirukana wewe ndiruka yebera bisembere n'ubuhiye ariko nkubita Kibutura nyese urya ngana n'umubu sinzosubirayo wewe Shemsa yandaba nkuko umena ko ara sinema Shemsa ashabwo jewe guhera isaha umutwe nacempana nukuri uko nukuri ndakubwiye akundi yarambabaje oya je ndakubwira muhebanye na Shemsa nojyohera ari ibintu tazi amasitara abakobwa beza urumva bami ariko wewe iwanyu mutunze iwacu dutunze ingurube iwabo ni boko ariko namukunze ariko wewe wamukunze akundi umva ishitari kiwawe ndakubwire Shemsa nukuri ndakubarira yumenye ukunda gukunda yumenye ukunda kwiyumvamo nubumbwira uko nukuri honyene jeyo ndavye nkaraba utwiso twawe ukuntu Imana yaturemye yonyene umenga uramamagaye era bakazuru oya goje kuntunguza kakanje Kibutura uramuzi Kibutura ntawe utamuzi Kibutura ngaha muri aka gace kose kana gacimbingire ntuzi ko yiganza ureka kumumenya gute ntibikunda ahubwo va nawe ugende genda ngende nava ntigishoboka none iyo niyo nyishumaye genda abagabo ntagusange ngaha ubwo bwamumuru gacewe ubona asa nkande ubona amasa urasanzwe nsa nka Lil Wayne na Chris Brown ndaba ndamaze kukuraba kuva kera cyane wamenye bwa bumwe butazi koga nukuri genda gukunda guhera hasi no hejuru genda kwifuza ko umufasha wanje nukuri vagaho ugende ntabusanga oya nyumviriza nukuri no mwijoro narenda kurota nabikubwire rero narenda rota kwanditse nukuri kwizina rya Yesu kandi muri ndambaye isuti nawe wambaye bimwe bita ishera uramye vangana vangana nagusanga wowe nukuri genda konye Wese nimikika mana kreti tunu ni ya mi na ma ni what James ni sawa ona na when did you imika to nukuri raba unkatutina Ese mwenye tinta kiwa na mutaba yara kumu Kibutura indira ndakubaza iki kirato urakitse soma hura abisoma je ndambura Nike wewe uzana n'abantu uzana n'abakinzi
wewe utonana urumva joro Kibutura genda umukinzi bimba boy wewe umukinzi genda umukinzi uzite tagati wawe yakonenye wewe ututuza inzuze kwa mazi y'umuka ni jewe shangaje yarambwiye kwa muronde none hera wewe icambere we nakubwire Kibutura we nimujanye na shangazi icambere cha anangi ima ngana kwite omenita ke konzani ko nakutanga ugiye kuzana inko genda ndakubwiye kuva kare uribaza uru rugo ni ngorane genda hakanako genda kakagenda wonyazanga ambwira ndakoko ndadakukuja yego yibagiye watomboye imana yakunda umucenzi ine bikumunada kujatanu mukabare ima ni iPhone nako utonda muzana namanye batama natsika mahera mugabo wangu uko mukako atata nitona mutumye nokutana mwita kupafu Tuko poa. Wewe nakubali sana. Chugen. Poa. Asije ni ndewe. Poa. Vipi? Ari ibintu muzoza muragira batrana. Nimba ari nago tumugende munzanire. Wacutsa tutikiri. None amaze kugenda nari kuca ndayaronka ngo tabwe. Wewe nk'ibintu ngiriye gucusa Mashare ayo mfise ng'abantu uraza kuyatora ku mugoro. Bomba. Keki. Niwo mpamvu we keki mama yarayuwanje. Emugaje nakubwiye uraza uyatore ku mugoroba honyene nkuye muri mude zanje. Nta kibazo. Uzosubira untume nta. Wewe ndakuzi we nzogutuma mbera nyande hanu niteze kuzogutuma. Rabo bondini. asabwe kumeze gute rero nawe sawa wewe ndarakubwiye gerageza kunyemerera hamwe zijya duka genda ubuyimiriki tatizo gani je nta kibazo ni kubera gusa aho kaka wanje kaka wazo kwirongorera we gerageza unyemerere aragoye nagoye gute we ntumuzi shika kaka ndamuzi mugabo uje ndazi ko ataruguma ahubwo afise ndakikundiye Ekani mukire mu batanye mu yakama ndeze gute iremwe mukomeze urugendo mwariko itukuzomuha cyo kuzomuha suko none wewe ukoma uzomutuka kwanza we bira iteni yawe kwishi iteni yawe y'amakamuni kwishi nawe moya abaye vyitwazo rero kamwe wewe iteni yawe unituna y'amakamuni kwanza icyo ndoza kukopesha icyo ndokongera ndakukopesha na ijya icyo kopeshe nongera ngopeshe iduka nyose nayikopeshe sinzokwishura we nama y'urufise umucikanje ngo matono ngo gende umukobwa atiyoni Kibutura umviriza ngenda kubwiye Kibutura reka gucunga umukobwa wanyu ujya simpene wozo kwa mabukura mutwe gushika ryari wewe ko bigira nkugwana mushika uramucunga kamego ni mpene umusazi mu mutwe uravuga munjika kenshi baravuga ko ndakomeye nkabipira wewe uravuga munjika we rero nyandu wewe uje kuntira amafaranga y'isabuni kurazana ngo kubuye na wewe uravuga munjika we ndi nawe ariko je nta munjunga na we
Mutumi mulama yumi na batatu mwini wanyu. Bose nabakamo. Umviriza nanje Bose nabakamo. amafaranga nje sabuni. Wewe neka muchikanje na wewe ni ongora muchikanje nimishatsi iyo. No. Atunokwa mungwatsi yoni. Nzobandongo wewe. Ulongwe. Mutumi. Mutumi. Nzingo wigira umusazi gira. Mutumi. Iryo zuru itwarira mi basi. Mutumi. Amaparara gusa atakufikisha wapi wewe? Umuteni wicha. Umuteni etono na ukopesha kandi. Kibutura umviriza ndakubwire. Ndamutse nabonye amafaranga yiwanje Kibutura. Nje nawe rujya rugo ntunjyamana. Ubuzima ni ikibazo. Umufite yakansegenzo amafaranga ibani kundi mukaba papa yanu mukaba arakabona pfuye umufite yapfa ukamwana arakabona pfuye papa arakabona pfuye kwende na kulonga mahera inzu urabona inzu yakiye inzu kukweza paka arandi ariko ubuzima ni natse Kukdimwa una ariko papa yenu mukamo kumona papa pung inukto se imituka ama motona kulishije imituka na kulishije imangu tsemini na kulishije ani kokuknimu ikita mi simona demu no koche asoka kwa mati unu kochi nganza kunyoma tuwa no Menyota ya manu muchikane namukane muungwa sioni akamwanga unyu muchikane akene kimaso akumantane irara hakunya mutsa nganza ni ngobimba oi wa jamta muipuni we nana ma yo ngwa kum sukumu ngana ngana chapna ni nginza akangu kwa sioni Atsingetami ando mangene butumbuna ngakarana muri pfine ngambukati jabona tsiyone turi makwe makanza libidoga muri mulano uti munga akanga amukwa yone Amazina yana wewe temusa wewe mari ni bata kumbisu ngasanuka na engu bitse kuberi nona imbiri kibazo ikituma na imu na imura ani wewe ifi imimazo kigera muri na ndona yo teta kunongo kwenu mungu wati yoni none uya mungu wasio na ushaka uri kiroba ndetse kugere kulongwa onye mungu mukenye munyu mukaza kongo ndetse inzu no tena kurija nigira muri sauza haba jensen ndio sawa no we bano we ta kulongo we singomba uyo mungu wasio ni sinzi inde je singomba ndamaze kumukunda wa wundi nyene kandi simu omukabo omukabo ego wewe na kuroti nkupa uya mungu muno echa Boko kumkana mukabo tuze kumkora isi cha kukunisha hana urisha nikire muri sauza okumza ni muno fara ngao ingenda kurengi Genda ariko botabona kunishije inzu nayi kurisha nikire muri sauza uzomezo kana mukabo uzochoba ibumbafu no uzoigurisha nanje sinzosinyako genda muri misokwe genda mu kimikatsi mukabo uzokena ukimika oto urashobora kurira umukoma wewe ukakumuna kurira inzoka ngakumanywa amazi wazani kunywa amazi kwana yakunda